Drinkjen, Schmeekjen, Drugs un soo wieda. Un oba hee nand sikj aus wan hee een Christ wia. Un schlieslich, daut kjeem bat doa, hee veleet siene goode Oabeit, wan am interessieed Spell soo sea, un dan met de Frind, waut hee toop wia, wia dan goanich goot. Oba daut, waut daut dan sikj aula metbrinjt, daut soo een Party Scene un doa Drugs un Alkohol un aules, waut doa met wia. Un schlieslich, hee woat soo deep en Drugs nenn, daut es gaunz soo dikj, daut hee kaun nich mea rut. Un hee es bie 6,5 Schoo huach, soo daut es een knapp bät hecha aus ekj. Un schlieslich es hee ieescht to sien Jewessen komen, daut hee sikj ieescht selfst kjrieech to seenen, aus hee 130 Punt. Sent oba de 6,5 Schoo huach es, mau 130 Punt, daut es bloos meistens Kjnäakjes. Sea, sea onjesunt, sea sien Läwen bloos veläft met aule Sorten Beeset un met Drugs un soo wieda. Un hee kjeem bat doa, hee brukt 200 Dolla een Dach, waut hee brucken deed, bloos om siene Drugs supporten, waut hee brucken deed. Un een Dach kjrieech hee sikj selfst to seenen. Un hee, opp eemol een bät dise Jeschicht uk waut sajen, hee kjikjt no sien Voda sien Hus un sajcht: "Doa haft hee et soo goot jehaut." Hee kjrieech emma toom Äten un nu weet hee meist nich, waut hee äten saul, wiels aul daut Jelt, waut hee kjrieech, brukt hee toom Drugs. Un schlieslich, hee kjemt trigj. Un hee jleeft, siene Famielje woat am veleicht bloos rutstoten, sajen, see wellen nuscht met am to doonen haben, wiels hee sikj veläft haft un aules. Un aus hee no Hus kjemt un sien Voda met opne Oarms nemt am opp un roopt am aun un trakjt am feine, reine Kjleeda aun un brinjt am eene goode Moltiet. Un soo kjemt hee dan trigj un opp eemol woat hee aun, daut hee haft, bie kjlien haft hee jedocht, daut wia eene goode Idee, toom sajen, hee wia wada jebuaren, hee nich wudd no de Hal brucken, oba hee finjt ut, daut hee haud kjeen Grunt to sien Gloowen, daut hee dan, hee deed sikj fresch dedicating ooda fresch hanjäwen no Gott. Un von doa aun fangt sien Läwen wada aun bäta to gonen. Hee fangt aun, ieescht fangt hee aun bloos met, hee fua no de Kjoakj, wäajen sien, hee jleeft, siene Elren wudden daut velangen, wan hee bie an wonen deed. Un doamet, doa met no de Kjoakj foaren, hia deed dise Jeschicht von dis prodigal son, von dän velornen Sän. Un doamet, jo, jeef hee sikj dan fresch han no Gott un fa wieda, ekj weet nich, waut siene Jeschicht fa wieda es, oba ekj docht, daut wia soo sea paussent, wäajen daut dise Jeschicht hia soo en Lukas sajen deit. Lukas 15, Varsch 11, wua wie aunfangen. Hee sajcht, dit es waut Jesus dan sajcht, daut hee vetalt de Jeschicht hia to de Jinja, hee sajcht, dan säd hee uk: "Een jewessa Maun haud twee Säns. De jinjsta säd to sienen Voda: 'Jeff mie mien Poat von Aufgoot, daut mie traft.' Un hee deeld sienen Sän daut Goot en. Un daut dieed uk nich lang. Wesse Äwasatunk, dee sajen, daut dieed een poa Doag, ooda wesse sajen, daut dieed nich lang. Soo, wan wie sajen, een poa Doag es nich soo lang. Ekj hab, bät en de Medd meeten sennen, haft veleicht, kunn veleicht sennen een poa Doag jewast, oba en de Wesse sajcht, daut dieed nich lang. Dan pakt de Jinjsta sien aules toop un reist wiet von Hus, en framdet Launt, un doa vemachelt hee sien Goot derch sien willet Läwen." Soo ieeschtlich, to dee Tiet wia et soo, de elsta Sän, dee kjrieech jeweenlich, kjrieech hee daut Aufgoot, de mieeschte doavon. Oba daut wia opp to dän Voda, waut hee wull doonen, woo hee siene Kjinja daut wull utdeelen, un waut veleicht uk noch normal wia, wan mea aus een Sän wia, waut hee kjrieen deed, un de elsta kjrieech, dee wia veleicht 75 Prozent von daut Aufgoot, un de jinjsta kjrieech dan veleicht 25 ooda soo. Een bät soo daut de elsta, dee kjrieech, dee wia nich grod support, daut wia een bät soo, waut de Mood to dee Tiet wia. Un ekj weet soo, dis Jung, daut sajcht hia soo, daut dieed nich lang, ooda daut dieed, veleicht sent een poa Doag jewast. Hee pakt aules toop, waut hee haft, aules, waut hee haft jekjräajen von sienen Voda un soo wieda, pakt hee sikj toop un foat en een Launt, waut wiet auf es, wäajen, mea soo, wan ekj doamet aunloten deed, daut dee haft veleicht soo jedocht, ekj sie kjlieekja aus mien Dad, wan ekj hia soo bliewen doo, dan woat hee mie stell wellen sennen, veleicht sajen, waut ekj saul doonen met mien Jelt, ooda met daut, waut ekj hab. Soo, hee reist wiet auf un hee well fa sikj selfst, hee well gaunz auleen, wan hee jleeft, dit woat mie selfst dietlich moaken, daut wan ekj wia selfst eene Tiet junk, wua ekj uk docht, ekj wist aules bäta aus mien Dad, nich? Hee well daut leefste wiet auf un bloos fa sikj selfst. Un daut sajcht hia, daut een Stekj hia, daut ekj moak mie dietlich, daut de Voda woat dan veleicht aun de Sied jenomen un jesajcht, okay, ekj woa die daut jäwen, wäajen daut du nu jefroacht hast. Un eent von de Mooden, waut doa dan wia, daut wia nich, daut dee musten, daut de Elren ieescht musten stoawen, aus see daut aufdeelen deeden. Daut jlikj passieed foaken, daut dee deeden, ea see jestorwen wieren, oba dit wia eent von de Mooden, un dis Jinjsta, dee well sien, un wia fuaz han, wan hee noch junk es, un hee moakt sikj dietlich, Hee es aul een junga Maun jewast, hee es nich een junga Teenager jewast, hee woat aul sennen oolt jenuach jewast, daut hee haft dit aul fa sikj selfst wult, un aufreisen un soo wieda. Un dan moakt sikj dan dietlich, de Voda woat am veleicht unja Sied jenomen un jesajcht: Pauss opp no dit. Wan dise Sort Menschen komen, pauss een bät opp, wan du hast een Deel Oafgoot jekjräajen, du hast nu jrod een Deel Stoff, pauss opp, daut kjeena die waut bestälen. Pauss opp, daut du nich en de orrajchte Crowd woascht nenjeroden. Pauss opp, daut du nich woascht dien Jelt aula vekwosen un soo wieda. Daut woat mie dietlich moaken, wan wie een bät de Jeschicht veleicht kjikjen, daut haft een Stootje jedieet, ooda daut dieed nich lang, ooda kunnen een poa Doag sennen jewast, ooda waut emma, bat hee ieescht aufreisen deed, oba mie es soo een Voda, een besonda een Voda aus waut dis Voda wia, wie lota noch een bät mea woaren von läsen. Daut es een Voda, waut een Deel romjäwen deed aun sienen Sän. Un hee haft waut sure moakt, un daut hee wia reed om reisen, wan hee wull wieda reisen. Un waut hee kaun jewoarnt fa aul soone Dinja, waut doa aunweist worden sennen to doonen. Soo aus et en Spricha 29, Varsch 3 sajcht: Wäa de Weisheit väl räakjent, moakt sienen Voda froo. Wäa oba met Huaren toop läft, brinjt sien Goot en de Grunt. Un daut es een bät wieda, een poa Varschen wieda, wua wie läsen, waut dis junga Maun, waut hee daut uk gaunz haud en de Grunt jebrocht. Wua en Lukas 15, de 14. Varsch, nu sajcht et: Un aus hee ieescht nuscht mea haud, kjeem eene groote Hungaschnoot en daut Launt. Un am fäld daut aun aules. Soo daut hia en de Haft, dit sajcht hia nich, woo väl Tiet doa es tweschen jewast, von daut hee veloten haft, bat dit ieescht passieren deed, oba daut sajcht, aus hee nuscht nich mea haud, kjeem noch, nich bloos daut hee nuscht haud, nich daut hee dan kunn, un dan kunn sikj veleicht dietlich moaken, daut hee met Frind toop jewast, waut han veleicht, sent goode Frind jewast von siene Wäaj, daut hee haft soo väl Jelt jehaut un soo wieda. Un veleicht haft hee dan uk soone Jedanken jehaut, daut wan sien Tisch aules, waut hee veleicht kaun met dee toop läwen dan, ooda daut see dan am uk woaren methalpen, soo aus hee daut haft. Dit es nich waut beschräwen es, dit es bloos, woo ekj daut en mien Jedanken daut trajchtstalen, daut kunn dit waut sennen passieet. Un sajcht, aus hee nuscht nich mea haud, kjeem doa noch eene groote Hungaschnoot. Soo nu wia nich daut doa bloos daut hee sient aula loos wia, oba nu wia en daut Launt eene groote Hungaschnoot jekomen, nu haud hee, soo to sajen, nich väl waut hee dan wudd een Deel han jehaut en daut Launt. Un sajcht, daut am fäld aules. Dan jinkj un vemeed hee sikj bie een Launtesbirja, un dee schekjt am no de Stap, de Schwien to heeden. See, dee haft sikj utjejäft om gonen schaufen. Ieescht haud hee soo väl Jelt, ekj bedua daut dee väl waut han jedonen fa am. Oba nu daut hee nuscht nich mea haud, hee vemeed sikj daut hee wudd gonen een Oabeida sennen. Am weinichsten wudd hee weens een Oabeida sennen. Un aus een Farmer jegonen, haft sikj dise Oabeit jefungen. Un dee schekjt am no de Stap, de Schwien to heeden. Weet jie, wan jie een bät weeten dan von Juden un waut dee äare Mooden wieren, dee kunnen nuscht nich met Schwien to doonen han, wiels dee wieren onreine Dinja. Een Schwien, daut wia onrein, un de Juden kunnen nuscht met Schwien to doonen han. Un hee haft sikj soo wiet rauf jeloten nu, daut hee jeit opp de Stap, mank de Mad, mank de Mest, mank aules, om dise Schwien nu heeden, soo daut hee weens somewhat kjricht toom äten. Un daut sajcht nich, daut hee haft väl waut jekjräajen doafäa, oba een Schwien es soon onreinet Dinkj. Daut wudd een bät sennen aus de gaunz jratste Schaund, waut een Jud wudd kjennen han. Eent von de gaunz jratste Schaund, waut hee wudd kjennen han, om gonen mank Schwien schaufen. Een onreinet Dinkj, waut see nich mea äten kjennen. Un daut mott sennen sea schlajchte Oabeit jewast fa am. Soo haft sikj gaunz rauf jeloten, om gonen mank Schwien schaufen, waut eent gaunz jäajenaun es. Un dan sajcht daut, hee wudd sikj aul jieren de Moag met Oaftenschuwen jefelt han, dee de Schwien freeten, oba kjeena jeef am dee. Soo, hee wia, ekj weet nich, woo väl eena hia wudd kjennen sajen, waut en onse Medd wudden sennen, waut dee mol wudden han werkjlich jehungat. Ekj weet, doa sent Doag jewast, wua eena veleicht am haft jehungat un haft jesajcht: "Jo, ekj wudd goot äten kjennen, mie hungat." Oba daut es dise von räden, daut haft soo, wan jie bekaunt sent met Schwien, miene Grootvodasch, dee hauden emma Schwien, un dee deeden emma een Drank emma voll gonen en de Trough nenjeeten, nich? Daut wia bloos eefach, jo, äakjlich, Schunt. Un de Schwien, dee jleichen daut. Un dise sajcht, daut kjeem bat doa, hee wudd siene Moag met daut jestoppt han, daut hee weens somewhat haud toom äten jehaut. Denkj mol aun, woo wiet hee sikj haft rauf jeloten. Mank Schwien schaufen, waut de gaunz schlajchtste Oabeit wudd sennen to sajen, fa een Jud to han. Un dan noch met daut Mest, waut see doa en de Kjrebb wudden han, met daut wudd hee noch han jejäten. Mie es daut, dee mott sennen werkjlich opp iernst hungrich jewast. Hee wudd sikj jieren han de Moag met Oaftenschuwen jefelt. Daut es bloos, mie to besajen, daut es bloos eene groote Schwienarie, woo hee es bie jewast. Hee haft bloos noch nich mea jewist, woo hee sull äwen hankjikjen. Un daut sajcht, wan doa wäa am daut jejäft haud, oba daut sajcht, oba kjeena jeef am dee. Hee wudd sikj äwen met daut jefelt haben, wan wäa am daut weens noch jejäft haud, un daut hee daut nich mea. Un dan de näakjste Varsch, dee sajcht ons hia een Deel von disen sienen Toostaunt. Dee sajcht daut, oba aus hee ieescht to Besennunk kjeem. Oba aus hee ieescht, daut es to hieren, hee wia ieescht nich to Besennunk. Mau hee haud sien Aufgoot jekjräajen, aus hee ieescht wajchreisen deed un sien Läwen doa soo veläwen deed. De 13. Varsch sajcht, sien willet Läwen. Met daut haud hee sien Goot aula derchjebrocht, de Aufgoot, waut hee jekjräajen haud. Un en de 17. Varsch sajcht, oba aus hee ieescht, aus hee to Besennunk kjeem. Dan säd hee to sikj selfst: Woo väl jemeede Oabeida haft mien Voda, dee jenuach Broot un toom äwajen haben, un ekj mott von Hunga omkomen. Soo, hia fangt hee aun een bät to kjikjen, un daut es een bät, woo een Deel von ons veleicht haben, daut wie sent junk jewast. Wie jleewen, wie haben daut soo schlajcht. Un siene Elren, dee doonen am soo schlajcht behaundlen un soo. Un lota, wan eena fa sikj selfst auleen es, un kjikjt no trigj, denkjt eena foaken soo: Daut wia nich soo schlemm, aus ekj mie väa jedocht haud. Daut Graus wia nich jreena aun de aundre Sied. Een bät soone Besennunk kjeem hee hia. Like, woo väl Oabeida haft mien Voda, dee haben Broot, un dan noch toom äwajen. Dee brucken niemols nich dieren om Hunga, irjentwaut, un hee mott hia soo kjikjen no daut Drank, waut de Schwien haben, un see denkjen, hee wudd sikj met daut noch wellen de Moag stoppen. Oba hee kjemt to Besennunk un sajcht: Woo väl Oabeida haft mien Voda un woo väl Broot haft hee nich toom äwajen? Sajcht hee: Ekj woa mie oppmoaken un no mien Voda gonen un am sajen: Voda, ekj hab jäajen dän Himmel uk jäajen die jesindicht. Soo, hia fangt hee aul aun een bät to rehearsen, woo hee woat kjennen trigjkomen, woo sien Voda am woat kjennen oppnämen. 'Cause hee en siene Jedanken, nu aus mie soo haft hee jedocht, daut woat ekj ieeschtlich, daut ekj daut Aufgoot well soo tiedich haben, daut ekj daut well fa mie selfst haben un dan schwind aufreisen en Launt, waut wiet auf wia, un daut gaunz veläft met sien willet Läwen, mien Voda woat mie nich oppnämen. Daut es een bät, waut mie dietlich moakt. Daut waut hee, doawäajen sajcht hee, dit es waut ekj woa doonen. Ekj woa doa hangonen, ekj woa sajen, ekj hab jäajen dän Himmel un jäajen die jesindicht. En Psalm 51, Varsch 58. Nä, Varsch 8 derch 5. Daut wudd veleicht, derch 58 wudd veleicht nich schaufen. Psalm 51, Varsch 8 derch, 5 derch 8 sajcht et: Ekj see miene Veschuldjunk aun. Un miene Sind steit emma ver mie. Jäajen die un eensich die hab ekj jesindicht un dit Beeset jedonen. Du hast daut aula jeseenen, du best doaraun rajcht, waut du sajchst, un deist jerajcht rechten. De Sind wia en mie, aus ekj em Muttalief aunsat. Un wia en mie, aus ekj jebuaren wia. Secha velangst du ennalich oprechtich to sennen, un dise Weisheit moakst du mie deep em Hoaten kloa. Soo een bät, dit es een bät, waut ekj nu kjikj, waut dis junga Maun, woo daut es jewast, hee es to siene Besennunk jekomen, un see sajen, daut hee haft jäajen Gott jesindicht, un jäajen Gott auleen, hee haft jesindicht, un hee sajcht, de Sind wia, aus hee en sien Muttalief aunsat, wia hee doa, wia de Sind aul en, dee wia en am, aus hee jebuaren wia, un sajcht, Gott, dee velangt ennalich, daut eena oprechtich es, un sajcht, en dise Weisheit moakst du mie kloa. Soo, Gott haft disen hia to Besennunk jebrocht, hee es to Besennunk jekomen, muak am daut kloa em Hoaten, waut hee jedonen haud, wia jesindicht jäajen Gott un jäajen sien Voda. Waut hee en Lukas 15, Varsch 19, 7, nu sajcht hee, ieescht sajcht hee, daut hee haft jäajen sien Voda, hee moakt sikj hia soo reed, waut hee well sajen, daut hee haft jäajen dän Himmel un jäajen sien Voda jesindicht. Sajcht hee, un sie daut nich mea wieet, dien Sän to heeten. Lot mie een von diene aunjenomne Oabeida sennen. Lot mie een von diene aunjenomne Oabeida sennen. Nu well hee aul proowen, een Deal to moaken. Hee well trigjkomen, wan hee dan weens bloos kaun een Oabeida sennen. Hee well, am es aul goot, wan hee dan nich mea kaun een Sän jenant woaren, oba weens een Oabeida sennen. Un hee jinkj doa bloos un kjeem no sien Voda. Un dit es, wua wie utfinjen doonen, waut dit fa een Voda es jewast. Hee sajcht, de 20. Varsch, un hee jinkj doaropp loos un kjeem no sien Voda. Mie dietlich jehaft nu. Dän gaunzen Wajch doahan, haud Zachäus von wiet auf, wua hee es em Launt jewast. Doa aum Wajch trigj han, doa woat de Story han, emma wada un emma wada derch sien Vestaunt jespält, waut hee daut krakjt wull sajen, waut hee daut wull, veleicht daut soo oppdressen, daut sien Voda am fresch wudd aunnämen wada. Un sajcht hee, Hee jinkj doaropp loos un kjeem no sienen Voda. Un sien Voda sach am aul wiet aufkomen. Am jaumad daut äwa sienen Sän un hee rand am entjäajen, foot am om un jeef am een Kuss. See, moakt junt daut Bilt mol een bät em Kopp, un hee es fa mie een Schwienhack jekomen. Hee wia doa soo oam, daut hee kunn nich äten. Hee wudd well sennen jewast met daut Drank siene Moag to fellen. Un nu es hee von wiet auf jekomen. Ekj moak mie dietlich, daut es schwiensch jewast, am haft jestunken, hee haft gaunz, daut es bloos nich aunjenomen jewast. Un de Voda, dee sitt am aul von wiet auf komen. Waut sajcht daut von dän Voda? Dee haft nich oppjejäft. De Voda sitt am aul von wiet auf komen, dee haft, ekj moak mie dietlich, aus hee jieda Dach es jegonen, veleicht en de Gauss jekjikjt, wan de Sän wada trigjkjemt, wan hee well han, dee saul trigjkomen, haft hee veleicht väl aum Jebäd jemoakt. Veleicht haft hee mau jebät, daut Gott am dän Jung wudd bat sien ieejnet Enj brinjen, daut hee wudd sikj kjennen aunseenen, daut hee dan wudd trigjkomen. Daut sajcht nich, oba eena moakt dietlich, daut haft veleicht daut jedonen, wäajen waut fa een Voda deit nich fa siene Kjinja bäden. Un besonda wan eena seenen, daut dee dan eenen orrajchten Wajch gonen, veleicht, dan deit eena veleicht noch krakjt dän Wajch bäden, daut Gott an saul seenen loten, wua see sent un wua see läwen, daut see dan trigjkomen. Soo daut sajcht, soo wiet auf wia, dan sach de Voda dän aul komen. Dan sajcht hee, un am jaumad daut äwa dän, haft aul von wiet auf jeseenen, waut fa een Staunt dis junga Maun wia. Un nich daut hee dan soo docht, oh, woo woa ekj dit nu auntwuaden? Woo woa ekj dän trigj oppnämen? Woo woa ekj kjennen disen Jung nu trigj en mien Hus aunloten? Oba daut sajcht, am jaumad daut äwa dän un hee rand dän entjäajen. Hee rand dän entjäajen, nich om sajen, waut haft die jeschot un waut best du mau fa een Maun jewast. Hee rand dän entjäajen, foot am om un jeef am een Kuss. Dis Voda, dee haud soone groote Leew fa sienen Sän. Un dan waut fa een Staunt hee wia jewast, un dan woo hee sikj veläft haud. De Leew, dee wia soo stoakj, hee rand am entjäajen, foot am om, jeef am een Kuss, un dan sajcht hee wieda. Dan säd de Sän to dän, soo daut es waut hee sikj nu aul, waut mie dietlich moakt, haft sikj gaunz bie tus, haft sikj dit rehearsed, woo hee daut krakjt wull sajen. Dan sajcht de Sän: Voda, ekj hab jäajen die, uk jäajen dän Himmel jesindicht. Un sie daut nich mea wieet, dien Sän to sennen. Un see, daut woat dan opphieren daut. De Sän haft noch eene gaunze Lien, waut hee noch well sajen. Daut hee bloos well een Oabeida sennen un soo wieda. Oba hee haft jesajcht, ekj hab jäajen die jesindicht. See, hia es de to seenen, waut en sien Hoat enjestalt es. Hee kjemt nich trigj om sennen, daut hee well sennen, veleicht irjentwäm to beseibren ooda woo, daut hee waut trigj en de Famielje sikj kaun aunschliepen. Hee fangt aun met, ekj weet, ekj hab jesindicht un ekj sie daut nich wieet, ekj kaun dien Sän sennen. Un de Voda, dee helt dän krakjt stell. Jo, un woo feel wie ons foaken, wan wie haben, veleicht hab wie eene Wäakj jehaut, wua wie sent jefollen, wie haben en irjenteene Sach hab wie jesindicht, un wie sent kort jefollen von waut wie weeten, waut Gott von ons velangen deed. Un dan foaken feel wie ons soo, oh, ekj sie soo schwiensch, ekj weet nich, woo ekj woa trigj han aun Gott siene goode Sied komen. Ekj weet nich, waut kaun ekj doonen, daut Gott mie fresch woat oppnämen. Un Gott, dee steit doa bloos un luat, un wan eena eemol sitt, daut eenem sien Hoat dreit no am, dee rant am entjäajen, soo aus dis Maun, un jeft am een Kuss un soo wieda. Nich kjarpalich, oba ekj kaun sajen, jeistlich, dee luat, wie sellen ons trigjdreien no am, un hee luat nich, daut hee ons dan kaun aule Sachen veschmieten, soo aus dis Jung veleicht sikj haft reed jemoakt, waut dis Voda wudd. Ons himlische Voda, dee nemt ons krakjt soo leef aun, aus waut dis Voda sien Jung deed. Dan sajcht hee wieda, aus de Jung aunfangt dit to sajen, hee well nich mea wieet sien Sän to sennen, sajcht hee, oba de Voda säd to siene Kjnajchts, ooda to siene Kjnajchts, daut wieren siene Oabeida un soo wieda, säd: Brinjt mol daut baste Kjleet häa un trakjt am daut aun. Nämt siene Haunt un strept am een Rinj opp, dän Finja, un brinjt am Schoo auntotrakjen. See, de Voda, dee sajcht, daut ieescht hee es trigjjekomen, hee rant am entjäajen, dee foot am om, dee jeft am een Kuss un sajcht: Trakjt am feine Kjleeda aun, holt dän baste Kjleet, waut wie haben, trakjt am daut aun. See, to dee Tiet wia daut soo, wan dis Maun, aus de Voda es een rikja Maun jewast, dee haft een Deel Oabeida, dee haft Säns, dee haft een Deel Stoff jehaut. Un dee saul am daut baste Kjleet auntrakjen. Foaken sent dee een bät soo aunjeseenen aus huage Menschen, wan dee soon rikjet Haunt haben, feine Kjleeda haben, sikj bekjleeden un soo. Un hee sajcht, dee sellen daut gaunz baste brinjen, waut see haben. Un sajcht, dee sellen dän siene Haunt nämen, dän Rinj oppstrepen. See, dis Jung, dee wia gaunz ut Jelt, dee haud nuscht mea, dee haud rein aules veläft. Un to dee Tiet wia daut soo, eene Famielje, besonda dee, waut dee goot aufwieren, dee hauden een Rinj, dee hauden een Stampel aun, wan dee irjentwoo waut deeden kjeepen ooda borjen ooda waut emma, met dän Stampel wia daut dan aun de Famielje, un dan wisten dee, wua daut jehieren deed, un wia een bät aus wan see vondoag dän Dach wia een bät aus wan een credit card wudd haben, un es goot fa daut to sennen. Un Dis Maun, dee sajcht, see sellen am freschen Rinkj opp siene Finja streepen. Nich daut hee dan kaun tus sennen, hee kaun doa sennen, oba de Voda deed daut am wada met aunnämen, waut see doa hauden. Nich daut hee fresch waut sien Oafgoot waut kjrieen, oba daut hee met waut see doa hauden toom Läwen, daut hee dän Sän wada met aunnämen deed met daut. Un dan es uk dietlich, wan dee haft soo jeschauft es, waut hee deed, mank soon Schwienhak un soo wieda un soo wieda, doa must gonen, dee waut siene Schoo un Wratjes, waut emma dee haft, dee haud dee Tiet, waut dee lang sent losjewast, waut dan boaft doa jekomen, doawäajen sajcht hee, see sellen am een Kjleet brinjen, see sellen am Schoo brinjen, see sellen am daut Drinkj brinjen, soo daut hee wada trigj en de Famielje es, soo daut kloa es, fa am to sennen, mien Sän es trigjjekomen, un wie talen am met aun, wie haben am aules jejäft, hee es Poat von onse Famielje. Dan sajcht hee wieda, un brinj een jemastet Kaulf häa un schlacht daut, dan woa wie äten un froo sennen. Doa woat eene groote Party utreeden, daut de Sän es trigjjekomen. See sellen daut jemaste Kaulf sellen see brinjen, daut gaunz baste, waut see haben oppjefeet, waut bat doa es toom Schlachten. Sellen daut trigjbrinjen, dan woaren see soo to sajen eene groote Party haben, daut dis Jung es trigjjekomen. Un weet jie, dise Sort Fasten, waut hee doa reed jemoakt, dise Sort Partys. Doa kjemt eene Tiet, wan wie woaren wajchjenomen woaren, wie woaren em Himmel sennen, bie ons himlischen Voda, hee woat fa ons uk soone Party utreeden. En Openboarunk 19, Varsch 5 derch 9 sajcht et: Dan kjeem eene Stemm vom Troon, dee säd: Loft onsen Gott, aul jie siene Deena, un aule, dee am ferchten, beid kjlien un groot. Un ekj hieed eene Stemm, soo aus wan väle toojlikj schrieen, un soo aus wan een grootet ruschendet Wota, un jewaultje Jewittaschläaj, dee säden: Halleluja! Wiels de aulmajchtje Gott un Herr haft daut Rikj aunjenomen. Dan woa wie ons nu freien un froo sennen un am de Ea jäwen, wiels fa daut Laum es de Tiet jekomen, Kjast to moaken. Un siene Brut haft sikj doatoo reed jemoakt. Un ar wort daut jejäft, sikj en feinet, reinet Lienzeich to kjleeden. Daut diere Lienzeich steit fa de Heilje äare jerajchte Woakjen. Un een Enjel säd to mie: Schriew: Seelich sent dee, dee to daut Laum sien Kjastmol enjelot sent. Un hee säd to mie: Dit sent woarhauftich Gott siene Wieed. Aul dee, waut enjelot sent to dit Kjast, aul dee, waut doa woaren enjelot sennen, woat dee daut jäwen, daut wie ons kjennen feinet, reinet Lienzeich auntrakjen, een schmocket Kjleet. Hee woat ons eene groote Moltiet reed moaken. Hee woat ons feine, reine Lienzeich, schmocke Kjleeda. Doa woat et soon grootet, woo wie sajen, Party haben, daut aul dee Sienjes doa no Hus komen. Daut woat werkjlich sea wundascheene Tiet sennen doa. Un dit es een bät een Vejlikjnis, waut dis Maun deed met sienen Jung. Hee, de Sän, dee kjemt no Hus. De Voda, dee steit am nich rut, dee sajcht nich: Du best nu nich goot jenuach om onse Famielje sennen, wie woaren die nu bloos soo loten hia sennen aus een Oabeida ooda soo. Nä, de Voda, dee pakt am aun, jeft am een Kuss, jeft am een nieet Kjleet, jeft am een Rinkj un Schoo un hee sajcht: Du best hia een Poat aun von onse Famielje. Aundasch to sajen, de Voda sajcht nuscht von soont, du woascht nich ons Oabeida sennen, du best mien Sän, du best no Hus jekomen. Un dan trigj en Lukas, de 24. Varsch, Kapitel 15, sajcht: Wiels disa mien Sän wia doot un es toom Läwen jekomen. Hee wia veloaren un es jefungen worden. Un see fungen aun froo to läwen. De Voda, dee haft soone groote Freid. Dee sien Sän es trigjjekomen. Hee wia doot un nu wia toom Läwen jekomen. Hee wia veloaren un es nu jefungen. Doawäajen fungen see aun toop. Fungen see aun froo to läwen. Dan sajcht et, oba de elsta Sän, de elsta Sän oba wia opp de Stap. Un aus hee noda aun daut Hus kjeem un de Musikj hieed un sach, woo see daunzten, roopt hee eenen Kjnajcht aun un fruach am, waut doa väajinkj. Dee säd to am: Dien Brooda es jekomen. Un dien Voda haft daut Mastkaulf jeschlacht, wiels hee am jesunt wada haft. Hee es wada jesunt trigj no Hus jekomen, sajcht hee hia, wiels hee am jesunt wada haft. Dan wia de elsta Sän doll un wull nich nengonen. Dan jinkj de Voda rut un prachad am nentokomen. Un de Sän oba säd to sienen Voda: Kjikj mol, Aul dise Joaren hab ekj die jedeent un sie die niemols jäajen aunjewast. Un du hast mie niemols een Bock jejäft, daut ekj met miene Frind kunn een huagen Dach läwen. Oba nu disen dien Sän kjeem, dee dien Goot met Huren vemachelt haft, hast du fa am daut Mastkaulf jeschlacht. See, de elsta Sän, dän es daut hia sea väl to oajch. Daut es een bät soo, wan wie nu sajen, wan ekj aules doo en mie selfst, daut gaunz baste, daut ekj kaun goot läwen, daut ekj kaun aules doonen, waut Gott velangt von mie, oba ekj hab mie nich hanjejäft em Hoat, dan sie ekj een bät aus de elsta Sän, hee kjemt von de Stap, hee schauft, hee deed, waut hee sull doonen. Hee deed een Deel Dinja, daut es hia, hee wia een Oabeida, hee kjeem von de Stap un de aundre wieren aul aum Hus un dee hauden aul, de Party haud aul aunjefongen, de Musikj wia aul un see daunzten aul un soo wieda. Un de Kaulf hauden see aul jeschlacht, daut es hia un dis Mol, de elsta Jung, dee kjeem veleicht daut latste no Hus. Un dan es hee väl to oajch, wan hee es soo goot jewast un haft soo väl goode Dinja jedonen, daut am nich es soo goot ooda bäta aunjenomen aus dis Sän, waut doa ieescht aul sien Aufgott aul veläft haud. See, foaken ha wie sea dee Enstalunk, nich? Wie kjikjen no Persoonen, waut doa veleicht en onse Uagen es, veleicht nich een Christ jewast, sent nich wadajebuaren un see doonen waut emma entjankat, haben een schlajchtet Läwen, waut see jefieet. Un opp eemol dan komen see to Besennunk. Opp eemol kjennen see sikj seenen un dan nämen see Jesus aun aus äa perseenlicha Heilaunt un sent see wadajebuaren. Un foaken soone, waut doa en soone Religion läwen, waut doa rein aules proowen to doonen, waut doa rajcht es, waut see kjennen seenen, waut doa goot es. Oba dee kjennen daut nich äwa äa Hoat kjrieen, daut dise Persoon, waut soo schlajcht jeläft haft, daut dee nu krakjt soo goot ooda bäta aunjenomen woaren aus see selfst. Daut es mea waut dis elsta Sän siene Enstalunk hia wia. Daut sajcht, hee wia doll, un hee wull nich mol no sienen Brooda kjikjen, hee must sikj soo oajren äwa de Sach, woo sien Voda am oppnämen deed, hee wull nich mol en daut Hus nengonen. Un de Voda jeit rut un prachat am, hee saul nenkomen. Un sajcht: "Ekj hab fa Joaren fa die jeschauft, ekj sie never jäajen aunjewast, un du hast nich eemol hast du mie loten een Bock schlachten, daut ekj kunn met miene Frind toop eene Party haben." Un wie motten sea oppaussen, daut wie en ons Hoat ons nich dän Wajch aunstalen doonen. Wan doa wäa sikj hanjejäft haft un es wadajebuaren, daut wie nich sajen, daut dee sent daut nich wieet, wie sent, wiels wie haben bäta jeläft. Daut es waut dis elsta Sän siene Enstalunk hia wia. Un sajcht de Voda hia: Hee oba säd to am: "Mien Sän, du best emma bie mie, un aules, waut ekj hab, es dient." Soo aus hia en de jinjsta Sän, dee woat nich fresch von daut Aufgoot kjrieen, dee haft sient aul veläft, daut es aul fresch, wiels hee sajcht: "Aules, waut ekj hab, daut es dient." Un sajcht hee: "Daut es doch gaunz em Plauz, daut wie een frooen Dach fieren, wiels dien Brooda wia doot un es toom Läwen jekomen, un hee wia veloaren un es jefungen." De Voda prooft dän elsten Sän hia auntostalen, uk daut hee saul froo sennen. Wan doa een eensja Sinda sikj bekjieren deit, daut sajcht de Enjel em Himmel, dee freien sikj soogoa. De Enjel freien sikj, wan een eensja Sinda sikj bekjieren deit, dan foaken kjikjen wie doa nu soo aun: "Yeah, but, you know, ekj hab fa soo väl Joaren hab ekj aul fa Gott jeläft un ekj weet nich, nä, waut wie doa woaren soo jlikj talen met am." Ekj well nich sajen, daut wie ons aules aunstalen, oba wie motten oppaussen em Hoat, daut wie nich dän Wajch nu kjikjen, daut wie dän Näakjsten uk waut jannen doonen, wan see haben Jesus aunjenomen, daut see daut uk wieet sent, Gott sien Kjint to sennen. Daut see nich bloos derwen von buten naunkjikjen un een Oabeida sennen ooda soo, oba daut see kjennen uk en Gott sien Hus nenkomen un een von siene Kjinja sennen. Nu, besonda wan wie kjikjen dan dise Tiet em Joa, wie sent nu meist bie Wienachten. Un daut es emma soone groote Sach fa de meist gaunze Welt, daut nu es de Wienachtstiet bie hia un de Menschen stonen daut noch wellich too, daut doa es een Kjint jebuaren, daut Jesus wia. Oba foaken vejäten von daut dän sien Voda es ons himmlischa Voda, dee waut ons rechten woat ooda ons beschenkjen. Un foaken es et noch een goodet Dinkj, de Welt, dee steit daut wellich too, daut een Kjint jebuaren es. Un hia te weinich jäajen, daut dee jäajen strieden, dan daut et nich kunn soo sennen. Aus see jleewen ea nich, daut es veleicht een aundret Dinkj, oba see strieden nich jäajen, wan kjliene Baby jebuaren sent, daut es een schmocket Dinkj, un Menschen jleichen jeweenlich, wan Babys jebuaren sent. Soo, dee sent doa rajcht jäajen, oba wan wie dan de Story dan wieda vetalen, daut Jesus wia nich, dee bleef nich een Baby, hee wort jrata, hee woss opp. Un daut hee onse Radunk es, daut hee fa ons jekomen es. Hee es sien Himmelrikj haft hee veloten, hia no dise Welt to komen. Daut es, wie nu meist soo celebrating doonen wäajen Wienachtstiet. Daut Jesus werkjlich es jekomen aus een Kjint, haft sien Kingdom haft hee hinjeloten, es en dise Welt jekomen, om hia mank ons to sennen. Jebuaren sennen aus een Kjint, oppjewossen un sikj haft loten kjriezjen un sien Bloot to vegoten es un jestorwen es fa ons, daut wie kjennen, daut es velorna Sän, daut wie kjennen nu no Gott komen, wan wie to Besennunk komen, wan hee ons daut kloa moaken deit em Vestaunt ooda em Hoat, daut wie to Besennunk komen, nu kjenn wie no am komen, wiels daut Kjint es eemol jebuaren. Nu haft hee daut mäajlich jemoakt, daut ekj un du kjennen jerat sennen, ekj un du kjennen no am komen. Oba wie kjennen bloos no am komen, bloos derch Jesus auleen. Un hee kjeem uk nich bloos, hee kjeem nich, väle haben daut Bilt von Gott, daut hee es jekomen om rechten, hee es jekomen om ons veleicht strofen, wan wie orrajcht doonen, wan wie nich goot läwen doonen ooda soo wieda. Nich to sajen, daut doa nich waut utfaulen deit von een schlajcht Läwen, daut es de junge Maun uk. Oba wan wie en Johanes 3, Varsch 16, eent von miene gaunz baste Varschen, waut en de Schreft es. Ekj woa de wesse Varschen läsen, oba bie Johanes 3, Varsch 16, woa ekj aunfangen, sajcht hee: Gott siene Leew fa dise Welt wia soo groot, daut hee sienen eensjen Sän jeef, daut aul dee, dee aun am jleewen, nich veloren gonen, oba daut eewje Läwen haben. Gott haud soone Leew, eene jratre Leew fa ons, aus waut dis Maun haud fa sienen Voda. Wiels dis Voda kunn sienen Sän nich daut eewje Läwen aunbeeden, hee kunn am bloos wada daut goode Läwen aunbeeden en de Famielje sennen, oba Gott sajcht, hee wia ons soo goot, daut hee sienen eensjen Sän jeef, daut aul dee, waut doaraun jleewen, daut wie kjennen, daut wie nich derwen veloren gonen, oba daut wie kjennen eewjet Läwen haben. Un de näakjste Varsch sajcht: Wiels Gott schekjt sienen Sän nich en dise Welt, om dee to rechten, oba daut de Welt derch am kunn jerat woaren. Daut es de Tiet, wua wie nu bennen sent. Un dise Jeschicht von dis velorna Sän pausst soo fein bie, wan wie kjennen seenen, waut fa eene Leew, waut fa een Bilt daut es von eene Leew, waut Voda haud fa sienen Sän. Un waut fa eene Leew, woo hee am oppnämen deed, woo Gott ons oppnämen deed, waut fa eene Leew Gott haft fa ons, daut hee sienen eensjen Sän jeschekjt haft. Un hee steit uk, un mie es daut, wan wie daut Bilt brucken doonen von dän velorna Sän, Gott steit uk un kjikjt. Un kaun aul von wiet auf seenen, wan eenem sien Hoat es no am jedreit. Un hee kjemt uk un pakt am aun, jeft am een Kuss un sajcht: "Nu best du een Poat von miene Famielje." Brinjt eenem eene groote Freid, besonda wan ekj kjikj, daut dise Wienachtstiet foaken, daut wie soo väl Tiet spenden aun Fasten un Utreiden. Wie haben soo väl, un daut es uk goot, wan wie met Famielje toopkomen, wie haben Gatherings un soo wieda. Haben toopkomen, scheenet Äten un scheene Tiet, daut es uk fein, oba foaken, daut wie dise Tiet brucken, bloos aun daut to worryen, bloos aun daut onse Tiet aun to spenden. Un wie vejäten von daut dit Baby, dit Jesus Baby, waut wie jebuaren, daut wia fa eene sea, sea besondre Uasoak. Daut wia, daut ekj un du kjennen jerat sennen, daut wie kjennen eewich läwen. Daut Gott haud dee Leew fa mie un fa die, daut hee sienen Sän schekjt en dise Wienachtstiet, soo daut wie kjennen eewjet Läwen haben. Wie derwen nich no Gott komen un sajen: "Oh, wan ekj bloos kaun dien Oabeida sennen, dan es mie daut aul goot." Gott sajcht: "Nä, wan du woascht aun mienen Sän jleewen, kjrichst du daut eewje Läwen." Un hee sajcht opp eene aundre Städ, daut doa woat kjeena ons kjennen ut siene Haunt rutrieten. Wie ons aun Haunt jejäft, dan sent wie en siene Haunt. Un kjeena woat ons ut siene Haunt rutrieten. Dan sajcht hee, Gott un de Sän sent eent, un kjeena woat ons ut Gott siene Haunt uk rutrieten, sent ons aule beid toop. Faust, secha. Doa es kjeen Twiewel doaraun. Soo, miene Froag wudd sennen, sent wie enjestalt doaropp, daut wie vestonen kjennen, daut Gott haft soone Leew fa mie un fa die un uk fa dän Näakjsten? Daut wie nich soo doonen aus dis Elsta sent, daut ons daut bodren deit, wan de sest wäa veleicht waut Goodet, veleicht een groota Säajen kjricht von Gott, wan see sikj aun Haunt jejäft ooda soo wieda. Woa wie ons Hoat aunstalen, daut wie to Gott sajen: "Hia sie ekj, bruk mie." Un wan jieda eena von ons de Enstalunk haft, daut wie bloos beduat sent, oba wie kjennen doonen fa Gott, nich daut wie jäajen sent, wan sest wäa veleicht een Säajen kjrieen von Gott, daut wie aufjenstich sent, daut sest wäa uk noch waut kjrieen deit, dan woat ons Läwen sea väl glota velenjen gonen. Wan dan derw wie nich mea aun dän Näakjsten kjikjen un sajen: "Oh, wan ekj soont haud, wan ekj soont haud, wan ekj soont haud. Ekj hab kjeen von soone Dinja, un mie es et soo schlajcht." Wan wie doa nu kjikjen, dan hab wie boolt een miserable Dach. Oba wan wie kjikjen, dan Gott, dee leeft mie. Jieda eena von ons kaun ons Nomen doabie doonen. Dee leeft mie soo väl, daut hee sienen eensjen Sän schekjt en dise Welt, daut wie kjennen eewjet Läwen haben un derwen nich veloren sennen. Un beides, eewjet Läwen, daut Läwen daut es eewich, un vedaumt sennen daut es eewich. Doa es een Wajch ooda dän aundren. Un wie kjennen vondoag, wan wie noch nich haben, de Entscheidunk moaken, aus wie Jesus wellen aunnämen aus ons perseenlicha Heilaunt. Un dan werkjlich dise Wienachtstiet soo fieren, om Gott lowen un priesen, hee sienen Sän haft jeschekjt. Hee haft sienen Sän jeschekjt doaropp. Lot ons toom Schluss noch toop bäden. Himmlischa Voda, wie komen ver dien heiljet Aunjesecht vondoag zemorjes. Wie wellen die danken, Herr, fa wäa du best. Wie wellen die danken, Herr, fa diene Leew, waut du hast fa ons. Wie wellen die danken, Herr, daut du nich deist een Grudge hoolen jäajen ons, wan wie haben waut oajch jedonen, oba wan wie de Sind bekjant haben, daut du dee deist soo wiet von ons wajch aus waut de Oosten es von Wasten. Wie danken die, Herr, daut du soon leeftolja Gott best, daut du fa jiedrem eenen von ons, daut du hast dien Sän jeschekjt, soo daut jieda eena von ons kaun, wan wie doaraun jleewen, daut wie dan kjennen daut eewje Läwen haben, daut wie nich derwen veloaren gonen. Wie danken die, Herr, uk fa daut Bilt von dis veloarna Sän un waut hee fa een Läwen haud, un foaken wie aus Menschen dan soone Persoon opp bloos vedaumen, sajen, es too lot fa an, oba daut brinjt ons soone groote Freid, Herr, daut du nich deist soo dealen met Menschen aus waut wie foaken doonen. Daut du doa reed stonen deist, wan eena sikj eemol sien Hoat no die dreien deit, daut du ons fuaz oppnämen deist aus een Sän. Un daut du ons dan deist loten met Jesus toop daut Oafgoot haben, wan wie ieescht wada em Himmel komen. Wie kjennen daut nich mol utspräakjen en Wieed, Herr, woo dankboa wie sent doafäa, wäajen wie weeten, jieda eena von ons, wan wie ons ieejnet Hoat derchsieekjen, dan wie kjennen seenen, daut wie daut nich wieet sent. Wie kjennen daut seenen, daut wan wie ons bloos aun ons selfst rechten doonen, aun onse ieejne goode Woakjen, wan wie ons bloos doaraun rechten doonen, daut nich eena von ons woat rieekjen kjennen. Oba du hast et mäajlich jemoakt derch dien Sän. Doa dank wie die fa, Herr. Ekj froag bloos, Herr, du wurscht met jiedrem eenen sennen vondoag zemorjes, wurscht du an dän Hunga jäwen, daut see wudden en dien Wuat noseenen, wäa du best. Daut see wudden noseenen, waut du hast jedonen fa an. Un Herr, ekj froag, wan hia irjentwäa es vondoag, waut sikj noch nich secha es, daut du an wurscht opp daut Hoat lajen, daut see wudden trigjbliewen, toom met wäm vetalen, daut wie wudden kjennen derch de Schreft an wiesen, woo von de Leew Gott haft fa an. Wie danken die doafäa, fa aules, waut du woascht doonen, aules, waut du hast jedonen, un wie froagen bloos, daut du jiedrem eenen wurscht rikjlich säajnen. Derch Jesus sienen Nomen. Amen.